Канмалли кунсенче Шупашкарта ял ҫамрӑкӗсем волейбол выляма пухӑнчӗҫ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре Владислав Ильин вице-адмирала халалланӑ ӑмӑрту республикӑра иккӗмӗш ҫул иртет. Комсомольски районӗнче ҫуралса ӳснӗ Владислав Ильин Мускаври офицерсен тӑван ҫӗршыв ывӑлӗсем юлташлӑхне ертсе пырать. Хӑй те ҫамрӑкла волейбола выляма юратнӑ. Ӑмӑртӑва уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев мухтавлӑ ентешӗмӗре ҫамрӑк ӑрура патриотизм туйӑмне аталантарма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Пӗтӗмпе ӑмӑртура тӑватӑ ушкӑн волейбол ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Комсомольски, Канаш, Тӑвай тата Йӗпреҫ районӗсенчен килнӗ каччӑсем черетпе хирӗҫ тӑрса вылярӗҫ. Тытӑҫура Комсомольски районӗн ушкӑнӗ ҫӗнтерчӗ. Тӑвайсем иккӗмӗш, Йӗпреҫсем виҫҫӗмӗш пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.